Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы реорганизацийы фарсты фӕдыл дзырд цыд хицауады рабадты. Энергоресурс-ы дӕлбар ис дыууӕ организацийы, сӕ иу дзуапп дӕтты газы ӕмӕ дыккаг та электроэнергийы хызӕгтӕн. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты къухдариуӕгад раразмӕ кодта сӕ ахицӕн кӕныны фӕдыл фӕндон. Ацы фӕндон растыл банымадта хицауад ӕмӕ фарст скъуыддзаггонд цӕуы. С правительством вышли вот с таким предложением, что надо реорганизовать предприятие, чтобы одно предприятие занималось эксплуатацией и распределением газовых сетей, а второе предприятие занималось вопросами электроснабжения, распределения, потребления электрической энергии. У каждого предприятия уже будет и банковские счета, в принципе, хотя и по газу, и по электричеству разные счета сейчас. Но вот они будут отдельно разными юридическими лицами. То, что вот предложено, вынесено на решение разделе предприятий, это я считаю правильным. Это надо было и раньше, по-моему, к этому вопросу подойти и решить вот этот вопрос. Газы хызӕгтӕн дзуапп чи дӕтты, уыцы организаци паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурс-ы скондӕй куы рахиза, уӕд комкоммӕ дӕр ӕрцӕудзӕн сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты скондмӕ, куыд хицӕн структурӕ, афтӕ. Энергетиктӕ та дарддӕр дӕр кусдзысты Энергоресурс-ы сконды. Ацы фӕндон ахъаз фӕуыдзӕн Энергоресурс-ы къухдариуӕгадыл цы уӕз цыд, уый фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Уый фӕстиуӕгӕн фӕуӕлдӕр уыдзӕн республикӕйы цӕрджытӕн бакӕнгӕ лӕггӕдты ӕмвӕзад, афтӕ ма бандавдзӕн ӕрдзон газ ӕмӕ электроэнергийы хӕрдзты фӕдыл фиддонтӕ ӕмбырд кӕныныл дӕр, нымайы сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Тедеты Руслан. В начале года мы в рамках сотрудничества, вот я выходил на Донецкую Народную Республику, вот там есть служба Донецкгаз. И вот общался с главным инженером, и они говорят, что у них эти газовые сети прибыльные. У нас они убыточные. Везде в мире электрические сети тоже прибыльные. Мы планируем, вот сейчас большая работа ведется и в плане улучшения определения технических потерь электрических сетей, улучшения учета расхода электроэнергии. Сейчас в инвестпрограмму включены мероприятия по автоматическому учету расхода электроэнергии. Тедеты Руслан ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы дыууӕ организацийы ахицӕн кӕнын рагӕй хъуыд. Газы ӕмӕ электроэнергийы къабӕзтӕ ӕххӕст кӕнынц хицӕнгъуыз лӕггӕдтӕ ӕмӕ сын иумиаг куыст гӕнӕн нӕй. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты цур ӕввахс рӕстӕджы арӕзт ӕрцӕудзӕн сӕрмагонд къамис ӕмӕ кусдзӕн паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсы реорганизацийы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.